Manipur masa puba train gari ani lambi da panduna lairi. Delhi digi Manipur masa sing puraga jiribam tamna lakpa train Bandapur da panduna laire. Train asi panduna laibigi maramdi hairabadi ngarang numidang Bengaluru digi Manipuri masa sing puduna lakpa train gari adu jiribam da nong nungsit sit kiba amadi mayai oina nong subadagi numidang adu train adu amuk hanba yadabadagi panduna laikibadagi Delhi digi jiribam tana changsilakadaba train adu Bandapur da pantharaga laibani hairi. Amaramda ngasi athengbada Kerala dagi Manipuri masa purakpa train amasu athengbada jiribamda thungadawre adubu train asi lamding amasum Bandapur gi marakta landslide thokpagumba amagi awaba mayoknabadagi hauzik panthaduna leire adubu ngasi suksoi soidana jiribamda athengbada thunglaba yana leire hairi. Aduga mayam atopa maroiba paw manamu Manipur gi government ki maikari COVID-19 command control room digi press release thadorokpagi matungina ngasi tang kun gatereta thama English ngani kunda pung taruk makhai digi thadorokpa press release ni asida ngasi yoina mayam inauna Manipur COVID-19 nahan kibasi miyoi mangani aduga rims ta miyoi ahum positive oi khangakibani aduga jenims ta na miyoi ani khangakibani aduga punna ngasi confirm oi bisi Manipur COVID-19 positive oi bisi miyoi mangani aduga hauji apunba COVID-19 nahan kiba miyoi masing si Manipur mi nifuga mari sukre aduga hauji active case ta lairibana mi masing nifu sukre aduga ngasi test tawkiba mi masing na rims ta apunba masing ngasi test tawkiba mi masing samri ga ahumni aduga jenims ta apunba masing ngasi test tawkiba mi sani ni aduga apunba test tawkiba mi masing na satruk ka ahumni aina pathokiba sukiba lan ki biorsi mananga pigini siaraga matang salu sinjaragen. Thank you.